Mwa, mo osi, mo vwayaz par bis, hein. Li, nou bis, nou pa kapav dir bwat sardinn dabor. Kanmem, nou finn fer boukou progre kan nou kone dan lepase, nou bann bis kouma ti ete, e mintnan nou bann bis ki ete e ki kalite servis si bann bis done. Deziem zafer, seki nou trouve, kan taler la mo ti reponn sa kestion la, sa mem kestion la, mo osi mo ti poz mwa. Eski kan bann pasaze ki dan enn bis ki ena 60 plas, zot pe vwayaze, eski le risk de kontaminasion, li pa la, li pa plis? Be, seki repons bann exper finn dir nou, baze lor bann letid internasional dan bann lezot pei ki zot finn fer letid, zot finn trouve ki dimoun ki vwayaz dan bann common, bann dan transpor piblik, le risk se ki kan pena aerasion. Si bis la pena aerasion, risk li vinn bien gran. Me si dan enn bis ki ena enn bon aerasion, li pena okenn risk ditou. E akoz sa, lotorite finn deside ki nou kapav les bann dimoun vwayaz par enn bis ki ena 60 plas, vedir nou kapav les bann dimoun asize, kapav vwayaz kouma. Sinon, se toutafe normal ki le High Level Committee, prezide par le Premie Minis, finn koz tou sa la. Nou pa kouma dir ki nou, se nou ki deside, se nou al dapre bann konsey, seki bann exper finn dir nou. Se sa bann konsey exper. Si exper dir nou ki non, li ena enn gro risk ki nou fer sa, biensir nou pou fer. Se lamem soz. Enn exper inn dir nou, partou kot pou ena bann regroupman, kot pou ena bann rasanbleman, le risk li plis. Se vre, seki nou finn trouve. Kan nou trouve dimoun finn rasanble, dimoun finn al, kone, kan nou dan, an milie familial, oubien dan bann semin ki nou reste, pe travay dan boulanzri, kouma dimoun finn deplase, pa donn ransegnman, be, sa bann zafer la ki nou anvi sir ki sa bann zafer la pa arive, koumsa nou pa pou ena bann ka. Alor, konsernan bann transpor piblik, mo deza finn dir ou.